Ой. Ой, блядь, асин делал. Последний, блядь, отец. Что-то. Сидер, вообще баска бордимит сорваться на ржи. Чили, как ты можешь больше здесь шумен? Шумен, если баска бордимит. Прям бордимит, каждый топкалам. Помысь, давай, амай, последний, кедр. Да все, на горшу меня ком тартып уж. Кешеріңіз кетті. Жай кетші. Жай кетші ма? Иә. Сен астырын түсір басын. О, еба! Ай, кетті! Екінші жағы кетті. Короче, давай. Ой, өрде әлім қалды бірінші күнден. Саз келісу керек еді суге. Ойбай. Сен ба? Шапал. Доп деген жан ба? Мен я жүр етіп өз-өзім құлақтыр деген. Ике? Ике? Вы же сами... Кешіріңіз, сіз алдандыңыз. Нұрдаулет. Неге мен қолым беріп? Кешіріңіз, сен алдың, кешіріңіз. Кереге мен кешірмеймін. Кешірмеймін. Нұрдаулет, білінсе маған, просто вайым, кішкене ғана 65 дубль түсірдім ше, и еще бетім, басым, мұрным, бәрім. Кешіріңіз, сен қайталанбайды. Айтылды, ол ба? Әнші болып жүре береш, өзің жүре береш вайымдарын. Ренжі, кешке ас менен. Қай елде десең? Кеттік әлі, қалды қой. Өмірден ұлысын қай... Кешкі асы бізден, біз сөйлейміз кешкі асыды. All inclusive. All inclusive. Все включено. Все включено. Шықпасын на ванче. Шықпай, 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 я все, шықпай. Вообще, оны бұл. Қорқасын. Правағы. Әдің сараным ұлақ. Секір көмейді? Машын, яқы. Қолай ес? Қолай. Шарк. Шарк. Шарк бәрі дейп. А, бәрі дейп. Дейп. Бұмайды, неңіз бұмайды. Қарып тұрып, қарсақ қарып. Мені қарды, ағуға кетпі бірі. Ақпарушқа, атпече бірден жоға денем тетсен. Ағырсын ері бірден айналады, абылай дейін те бар. Секір мәкөш, секір мәкөш. Не идем! Это страшно! Ай, что, Анна, что страшно? Ну, ты попробуй. Сотка, дай дай! Сотка, дай дай! Ой, ой, телефон, бро! Телефон, ты что? Да, ты что? А ты что? Да, ты что? Да, ты If you guys want to, then yeah, now we are going to be there, and then you can walk, and you guys can jump and come back. It's easy. Қайталамаңдар, қандай тастар болу мүмкін және де, қандай қауіпті балықтар бар екен. Жүрмәсін, жерең жерін секіріп кен. Нормально. Қайдан біз еркеге түсіп бердік? Ау, қиын болдырды. Ерке қан, мені видеома түсіп берсеңіз, байынға. Қандай вайын ұят болды. Қайтсақ болды. Жоқ, вайын дегенде вайын емес, TikTok қой. Енендерден көмек сұраймыз ба? Ерке мен вайын шықпайды бүгін. Ертең шығады. Ойбай. Кешіріңіз. Мазивида Нұрдәулет Еркені ренжітті ма? Өзіңіз бе? Құлақты деген. Көбісі өтірік жылап жатыр дейді, шын жылады. Бірақ мен әдейі жылатқан жоқпын, білесіздер ғой. Қандай видео салайын? Неге жылаған болмаса күшті керемет видео. Айтпақшы, дайрегіне жазыпсыңдар, барлықтарыңа рахмет. I love you. Видео түсіріп алдық, главный. Субтитры, субтитры. Америка! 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 Амери
Алина! Витрина! Біз түсінетін әпшеміз бар айтыр. Жетеді сол. Сіз сияқтылар болғанда еліміз баяғыз дамып көтереді. Жалпы кез келген қыздың жасы қаншада деген сұраққа жауап алайық. Қаншада? 18-де. И? 18-ге енді толам. Ят жоқ, 18-ге енді. Жаңа әніңіз бар. I like. Thank you.